Sir, 3 class combined. Now it's 42. 41 students and one of these 42 is a teacher. Okay. So, beta, can you tell me section A students? 7th A. Can you tell me that we have done till which question in your class? 7th A? Sir, question number 1. Sir, Question 1. ratio proportion, we were doing the chapter. And we have done exercise A, first question. First question. And B section? Sir, 7th A? 14 questions, sir. Yes, We sir. have done till 14. Yes, sir. A14 part we have done. Okay. And what about 7C? 16. We have to start 18. We have to start We have to start 18. Yes, sir, 18. The 18th one. Okay. So 7th A students are lagging behind. क्या करें यार, बड़ा चक्कर हो जाता है. When all the 3 sections are combined, it becomes very difficult. I do not understand what to do. Suggest me something. What should I do? Sir, you can do from starting Revision. for them. Okay, then we will do question 2, and I hope you all will also do these questions with me. B and C sections. I know you have done these questions. We are starting we with will question also number. do. Hanji. Please do these questions again. It will give you a practice. Okay, you can do these questions with me. So we are doing from question number 2. Okay, sir. Question 2 से हम करेंगे. So I hope you all will do it. Okay, everyone. Okay. Very nice. Very cooperative, I must say. This is a topic of class 9. Sorry for this. This on the board. ठंड लग जाती है बोर्ड को, फिर ये इंक इसके ऊपर चिपक जाती है. It becomes very difficult to erase also. So, I hope you all have got the news that the classes will continue online. Are you all happy with it? Yes, Or sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Our parents are very happy. No, sir, I am not happy. not happy? You wanted to. Sir, I am also the not class happy. be Sir, offline. offline classes are more better. Offline classes are better. See, वो तो है ही, obviously offline classes are better. I can understand, but the reason behind having online classes is also very solid. So because corona is not end yet, Yes. so parents are not allowing their students to go to school. Yeah. And no one is wearing masks also these days. I can see if I go out, I So see like 5 to 10%. I also heard that the coronavirus come from British airline also. नहीं, So some yes, sir, new type of corona. that is the that COVID is- 19. Mutation has been concerned. Corona. So it's mutant corona. that is the updated version of So corona. that virus is also coming. Bareilly. 07. Such is new Sir, virus. first corona was COVID-19, next corona is COVID-20. Corona 2.0. Yes, sir. Corona 2.0, sir. So it And has then the 70% more power. 0 will also come. So considering that it's better to have online classes, I also think my opinion is also this, that online Yes, sir. classes
better? Yes, sir. It's better if you stay home Yes, than sir. with your life and your family's lives. So good. Sir, it Okay. is also better to stay safe Stay safe is and don't to good. be make a risk on you. Yes. Okay, so question number 2, first part, we have to write this in simplest form. So this is a ratio given 75 paise, ratio 3 rupees. So convert this rupees into paise first. 75 paise, ratio 300 paise. 300. So if you simplify this, you get 1:4 answer. Okay. 1:4 is the answer. Let me tell Yes, you. sir. Look at the third part. 1 hour, 45 minutes, ratio. Sorry, 1 hour, 5 minutes. 1 hour, 5 minutes, ratio It's to 45. 45 minutes. Okay. So you have to convert this in simplest form. 1 hour, 5 minutes. First, you convert this in 65 minutes. it will be 65 minutes. The ratio 45 minutes. Now, by which number you can divide both the terms of the ratio? You can divide both the terms by 5. Sir, 5. Yes, 5, sir. dividing by 5, you get 13, ratio 9. Okay. Similarly, I want you all to do the Attempt second part. fifth and sixth part. Start doing the fifth and sixth part of the question. Sir, done. Okay. Do it again. If you've done, do it again. Okay, sir. Sorry, beta. Hey, voice is Yes, not. sir. Voice is not clear. कौन बोल रहा है? कोई बच्चा बोल रहा है, उसको voice नहीं आ रही. भैया Beta, you have to do the fifth and sixth part. Natik. Do the fifth and sixth part of question. Sir, done. Very good. Sir, only our mensuration chapter is left. Good. And sir, profit and loss, will that come? बेटा अभी और भी चैप्टर्स बचे हैं. Mensuration, construction, congruency. The congruence is also left. Congruence, Sir, construction. profit and loss? Profit and loss is not in your syllabus. मैंने किक मार दी उसको. Sir, Sir, 3 syllabus chapters is are too left long. and reasoning also. Yes. I hope we can finish everything by 10th of February. We will try to do it. Sir, will we leave 1 or 2 exercise in mensuration because it's too long? Sorry, beta. Sir, will we leave 1 or 2 exercise in mensuration?
नहीं, we will not leave any exercise. नहीं sir, like MCQs one and or for short हाँ, exercise. MCQs तो obviously we don't do MCQs in discuss नहीं करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि MCQs are not in your syllabus. We don't discuss MCQs in class. If you want, we can discuss them. But obviously, everything is there in syllabus. Sir, but MCQs comes in our exam. Yes, MCQs come in exams also. They are there in your syllabus. That they are the same question but just in MCQs type form. Yes, same concept is there. Same questions are there. So 43 students. अरे नैतिक बेटा कैसी बातें कर रहे हो? You have to do the 5th and 6th part. ये बोला था मैंने. आपको 5th और 6th part करना है इसके बाद में, 3rd के बाद में. चलिए वो आप होमवर्क So में करिए. 43 students are there. Sir, done. 43 हो गए. Sir, happy new year in advance. थैंक यू. सेम टू यू. ये स्ट्रेंथ देख करके तो ऑलरेडी मेरा न्यू ईयर हैप्पी होने वाला है, ऐसा मुझे लग रहा है. क्वेश्चन नंबर 3. यहाँ पर हमसे कह रहे हैं 7:5. Sorry. A ratio B is equal to 7:5. This is given. A ratio B is equal to 7:5, and B ratio C is also given. This is 9:14. Okay. आपसे कहना है find the value of A ratio C. Find the value of A ratio C. तो क्या करते हैं? First of all, you convert these ratios in fractions. A upon B is equal to 7/5, and also B upon C is equal to 9/14. Now you see the letter which is common in both the ratios. दोनों ratios में कौन सा letter common है? B is common. There will always be Sir, one B. letter common. B. जब भी इस टाइप का क्वेश्चन होगा, you will always have one letter common. हो सकता है B common हो सकता है A common हो, but the concept will always remain the same. जो B letters का जो दोनों जगह values हैं, what is the value of B in the first ratio? It is 5, and in the second ratio the value of B is 9. You find the LCM of 5 and 9. Okay, what is the LCM of 5 and 9? Look at the common letter first, and then उसकी values का आप यहाँ पर LCM find कीजिए. So the LCM is 45. Am I right? 45 is the LCM. Yes, sir. Yes, sir. अभी हम क्या करेंगे? B की वैल्यू को 5 से चेंज करके 45 बना देंगे. देखिए कैसे बनाएंगे. You multiply this first fraction by 9/9. So the denominator will become 45. Am I right? 7 into 9 is 63, and the denominator becomes 45. 45 क्यों बना रहे हैं? Because the LCM is 45. जो भी LCM होगा आपको वो बनाना है denominator में. So you multiply the first fraction by 9/9, you get 45 in the denominator. कोई problem नहीं है ना? Similarly, in the second fraction, again B की वैल्यू को ही 45 बनाएंगे. C की वैल्यू को डिनोमिनेटर को 45 नहीं बनाना है. In the second case, B की वैल्यू फर्स्ट केस में आपने 45 बना दी. सेकेंड वाले केस में भी again make the value which is corresponding to B 45. Okay. तो 9 को 45 बनाने के लिए I will multiply by 5. 5/5. So multiply करेंगे. Sir, 45/70. 45/70. This is the second one. Now, after you have made the values
same in both the cases. B की value जब मैंने same कर दी है दोनों जगह. Now I can write the ratio of A and C. अब मैं B और B की values दोनों जगह से हटा करके अब मुझे सिर्फ A और C का ratio बताना था. Now you see the values of A and C from both the fractions. A ratio C is 63 ratio 70. 63. 63 ratio 70. This is the value of A ratio C. But this can be converted in simplest form. So when you convert Sir, this in 9:10. simplest form, you divide by 7. So this becomes 9 ratio 10. Got it? Yes, sir. Got it. Yes, sir. Got it. Do the fourth one in homework. So we can do now also, sir. Do the fifth one also in homework. We will do the sixth one right now. Okay, sir. Okay. 4 and 5 are homework. Sixth we are doing here. All the 4 questions are of the same type. Sir, 3, 4, and 5 are similar. Yes, 3, 4, 5, 6 all are similar. We are doing the sixth one. मैंने book लिखी हुई है. I have written a book. How to save markers in 1001 ways. A ratio सर B. वो बुक कहाँ है सर? मैंने बेटा पब्लिश होने दी हुई है अभी. प्रिंटिंग को दी है. प्रिंटिंग हो जाएगी. Then I will publish the book. ओके सर. सर A ratio B is equal to 5 ratio 6. 3 ratio C is equal to 4 ratio 7. Find the ratio of A is to B is to C. Same steps you will follow. दोनों जगह common letter आपको B दिख रहा है. Then you find the ratio of 6 and 4. पहले तो मैं इसको लिख लेता हूँ यहाँ पे 5/6 and the second one is 4/7. So what are the values of B in both the ratios? 6 and 4. So find the LCM of 6 and 4. This is 12. LCM of 6 and 4 is 12. 12 बनाना है डिनोमिनेटर में. Multiply by 2/2. बन जाएगा 12. So 5 into 2 is 10. 6 into 2 is 12. न्यूमरेटर में 12 बनाना है because b की वैल्यू न्यूमरेटर में आ रही है. तो 4 की जगह 12 3/3 से मल्टीप्लाई कर देंगे. 4 into 3 is 12. 7 into 3 is 21. Okay. हो गई b की वैल्यू सेम. अब आपको सिर्फ a रेशियो c भी लिख सकते हैं. इफ यू वांट यू कैन राइट द रेशियो ऑफ ऑल द थ्री. a रेशियो b रेशियो c वो भी लिख सकते हैं. So I have to write in this case I have to write A ratio B ratio C. Okay. Now you see what is the value of A. It is 10. The value of B is 12. दोनों जगह same value है B की. 12 लिख देंगे. And what is the value of C? It is 21. So 10 ratio 12 ratio 21. Got it? Alishka beta, good morning. Good morning, sir. अच्छा. Alishka, good morning. Good morning, sir. Good morning.
Question 7. Sir, done. Sir, done. Sir, done. कौन सा 7 या 6? Sir, 6. Very good. Sir, where is ratio and proportion used? Ratio and proportion used. Sir, Sir, Huh? equations. Yes. sir, we have to. Sir, in 7. रेशियो एंड प्रोपोर्शन पता है कौन यूज करता है? आपकी मम्मी यूज करती है। मम्मी या घर पे जो भी खाना बनाता हो, किसी को हो सकता है मम्मी बनाती हो, किसी घर पे हो सकता है वर्कर्स हो खाना बनाने वाले। तो वेरी कॉमन एग्जांपल इज दैट मम्मी रेशियो एंड प्रोपोर्शन यूज करती हैं। डू यू नो दिस और नॉट? कोई मुझे एग्जांपल दे सकता है हाउ योर मदर्स दोस हु कुक फूड दे यूज रेशियो? सर पानी में कितना नमक डालें? अरे पानी में आधा किलो 2 किलो। सपोज Sir, if someone is making a cake like for a lot of people, like our mothers, then like they have to do it like if it's for one person, then according to one Sir, person they make the ratio sir, according to that. Sir, yes yes find the answer of 7th one. वेरी गुड। सो एक बात बताइए, देखिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। इफ योर सपोज योर मदर इज मेकिंग 1 cup of tea or whoever makes, you are making a cup of tea, ठीक है? मदर फादर जो भी कुक करता हो सकता है किसी घर पे किसी फादर खाना कुक करते हैं, कई लोगों के घर पे करते भी होंगे। तो मैं भी कभी कभी टी बना लेता हूँ। एक और चीज मुझे बनाना आती है, वो सभी को पता होगा, मैगी। तो या सो इफ यू आर सपोज कुकिंग, मुझे भी आती है। मैगी तुम्हें भी आती है? मैगी तो इस दुनिया में सबको आती है बना। Yes, sir. But I invite you. Yes, sir. I make a special type of I Maggi. made sir chicken Maggi also. Chicken Maggi. ओहो। Yes sir. अच्छा, मैं भी एक स्पेशल टाइप की मैगी बनाता हूँ। तो Sir, everybody say भी तुम क्या मम्मी की बेटी हो? अच्छा। Okay, so the example is that if you are making 1 cup of tea and you are using 2 spoons of sugar in it, 2 spoons of sugar, वैसे तो sugar कम खानी चाहिए, but एक example ले रहे हैं। Look, so if you are making a cup of tea and 2 spoons of sugar is added, and if you make suppose 15 cups of tea, you're making 15 cup of teas. So how much sugar you will be adding in it? You will add 30 spoons. Sir, 30. 30. spoon. Yes. So the ratio remains the same. Okay. The ratio that how much sugar will be added will remain the same. Again, how you can do this? 1:2, 1 cup of tea, 2 spoons of sugar. 1 cup of tea, 2 spoons of sugar. And if it is 15 cups of tea, how much sugar will be added? उसको x मान लिया। 30. मम्मी घर पे ऐसी कैलकुलेट करती हैं। मम्मी को खुद को नहीं पता, मम्मी मतलब जो भी whoever is doing it, मम्मी फादर भी टी बनाते होंगे कभी-कभी, हो सकता है कोई और वर्कर्स हो वो लोग भी बनाते हैं। बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता कि they are using ratio in this. 1 cup of tea, 2 spoons of sugar. 15 cups of tea, how much sugar? X. Okay. 30, sir. So you convert this in fraction first. 1/2 equals to 15 upon x. Now you solve this equation. X is equals to 15 multiplied by 2. 1 into x. Cross multiply. 1 into x equals to 15 into 2. So x equals to 30. समझ में आया?
This is an example of ratios. Ratio and proportion. Got it? किसने पूछा था? Yes, sir. Yes, sir. Sir, I asked. Similarly, there are lot of examples, and it is used in many fields. हाँ जी, बताइए. Even in the making of when construction is going on, and there is a ratio which is known as a very good ratio for construction of cement and दूसरी चीज क्या होती है उसको रेता, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? रेता, सीमेंट और रेता. What do we call रेता in English? I don't know, जो भी होता है. So ratio, हाँ जी. हाँ, Sand. cement and sand, वो special type of sand होती है. So the ratio is kept 1:5 or 1:6. 1:6. मतलब if you are taking suppose what do we call it? 1 kg ले लो. 1 kg of cement, then there should be 5 kg of sand, or 1 kg of cement, and then there should be 6 kg of sand. So this ratio is known as a very good ratio for construction purpose. Okay. Happy New Year. There is Sir, one we more thing also which is had known as a water. golden ratio. Hanji? Sir, we also had water and cement. That's also ratioed. Sir, what is golden ratio? There is one more thing which is known as golden ratio. Golden ratio जो होता है उसमें अगर something is made with a golden ratio, that looks very beautiful. For example, your face. Many of the faces who look good, the people who are good looking, their faces are generally in the golden ratio. Now the golden ratio is 8:5, something near 8:5. The 8:5 क्या है? जैसे for example, ये face है किसी का. You must have seen. How many of you have seen Super 30, the movie? Sir, Which movie? Sir, I. Yes, you sir. have told in class 6. Yes, sir. Anand Kumar बताते हैं उनको weight beauty का ratio. Sir, which movie? Beauty का ratio बताते हैं उसको. That is also. Sir, if there is golden ratio, sir, there should be a diamond ratio or platinum ratio also. बस नहीं, golden ratio ही होता है बस. सिल्वर रेशियो हो सकता है होता हो जिसमें थोड़ा सा ब्यूटी से थोड़ा सा पीछे. डायमंड रेशियो होता है एक्स्ट्रा ब्यूटीफुल. Sir, he is comparing from PUBG and Free गोल्डन Fire. रेशियो इज आल्सो नोन एज फी. तो फी बोलता है आपको याद है मूवी में. So that ratio is actually the height of the face. It should be the ratio between the height of the face and the width of the face. ये जो width है, ये अगर आपका 8:5 है, then the face looks very beautiful. सर अभी क्लास ओवर होके सर मैं मेजर करूंगा अपना फेस. जनरल कंसेप्शन है. तो ये सारे बच्चे क्या करेंगे अभी क्लास ओवर होने के बाद अपना फेस में रेशियो देखेंगे क्या मैं सुंदर हूँ या नहीं हूँ. सर मैं तो स्केल से देखूंगा. So there is mathematics. सर ये 8 सेंटीमीटर है ना सर ये? नहीं, सेंटीमीटर नहीं है. whatever it is, जरूरी नहीं है कि आपकी फेस की हाइट 8 सेंटीमीटर हो सकता है किसी का फेस जो मे बी 16 सेंटीमीटर हाइट हो किसी के फेस की हो सकता है. तो सर 8 सेंटीमीटर तो बहुत छोटा हो गया 8 सर. इंच है क्या? अरे सुनो तो बेटा, मेरी बात तो सुनो. रेशियो है 8:5. वो कोई मेजरमेंट नहीं है. हाइट इंचेस या उसमें नहीं, जरूरी नहीं है कि इंचेस में हो या फिर सेंटीमीटर में आप देखें. हो सकता है आपकी फेस की हाइट 16 सेंटीमीटर हो और हो सकता है जो विड्थ आ रही है वो मे बी 10 सेंटीमीटर हो. 16 और 10. तो अगर 16 और 10 का मैं रेशियो देखूंगा, इफ यू कन्वर्ट दिस इन सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, देन अगेन द रेशियो इज 8:5. Am I right or not? So Yes, sir. whatever the measurements is, after Yes, you sir. convert it in simplest form, तब वो 8:5 में आना चाहिए.
अगर आ रहा है तो आप सुंदर हैं। आप सर्टिफिकेट लेके घूम सकते हैं, आई एम अ ब्यूटीफुल Sir, पर्सन। if it is 5:8, हाँ जी, 5:8, if it 5:8 फेस ऐसा बनेगा। 5:8, वो कह रहा 5:8, देखो तो ऐसा फेस बनेगा। 5:8 एलियन लगेगा, एलियन। 5:8। सर मेरा सर मैंने अभी स्केल से अपना सा फेस को मेजर किया तो सर स्केल तक छोटा पड़ गया। यार बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं मुझसे। sir, we have to find the full perimeter or just one side length. नहीं, लेंथ, द लेंथ, बिगेस्ट लेंथ ऑफ योर फेस एंड द बिगेस्ट ब्रेथ ऑफ योर फेस। लेंथ और ब्रेथ देखनी है बस। ओके, डू यू नो ताजमहल आल्सो, ताजमहल में भी हर जगह रेशियो, ताजमहल उस जमाने में एवरीवेयर द गोल्डन रेशियो इज यूज्ड, दैट इज व्हाई इट लुक्स सो ब्यूटीफुल, इसलिए उसको इतना ब्यूटीफुल कहा जाता है। द रेशियो एवरीवेयर यूज्ड इन ताजमहल इज 8:5। समझे? सर हमें सर कुछ उस भी जमाने पता के ना लोगों को रेशियो भी पता था क्या होता है? हर जगह का रेशियो 8:5 लिया गया वहां पर। हाँ जी, सर पहले के जमाने के लोगों को सर 8:5 भी पता था। पता हो सकता है, पता हो या ना पता हो, बट उनको ये हो सकता है पता हो कि यार ये देखने में अच्छा लग रहा है तो बना दिया, मे बी। अच्छा सर। आई डोंट नो वेदर उनको पता था या नहीं। देख रहे हैं आप मैथ्स सर का? यहाँ पे शायद से वो लोग मैथ्स भी पढ़ते होंगे सर सुबह सुबह। हाँ, हो सकता है सुबह सुबह पढ़ते हैं, फर्स्ट लेक्चर में मैथ्स होती है उनकी ऑनलाइन क्लास में, हो सकता है। तो डिवाइड ₹360। लो टाइम ही नहीं बचा यार, क्या करेंगे। गोल्डन रेशियो के बारे में क्लास निकल गई यार। अच्छी चीज, इंटरेस्टिंग चीज समझ में आई आज है। सर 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 यू कैन गिव अस होमवर्क। सॉरी, होमवर्क व्हाट? क्या फेस का रेशियो निकालो? नहीं, आई एम नॉट गिविंग यू दिस होमवर्क। पता लगा घर वाले में ऐसे कहें सर आप क्या बता रहे हैं बच्चों को हमारे। But this is 8 1 सर this is 8 related and 9 सर because they are easy. mathematics। हाँ जी, सॉरी। Sir you can give us 8 and 9 as a homework sir because they are easy. अच्छा अच्छा अच्छा, okay, we will discuss these in class। Okay sir. Okay, Okay, sir. okay, Thank bye bye। you, sir, Thank for you, sir. teaching us. So thank you so much sir. Bye bye. Bye, sir. Bye bye। Thank you sir for teaching us. Bye, sir. Safe. Bye bye। sir. Bye bye। Thank Sir, but I will. But Thank you। sir, I will measure my face. अच्छा, okay, you will see the ratio। सर 42 के 28 हो गए। 42 के 28 हो गए, क्या चीज? सॉरी, अच्छा स्टूडेंट्स। अच्छा, क्लास ओवर हुई ना, हम निकल गए, अभी छोड़ के गए।